Tang sajono bahai khlai rumani je samung saya je bahai ke khlai rumani nunglo tamo justice nani musung ning khabo Angkun na musungnya besar sekali kan babi. Angkun jati sejam terong lagi ya. kunur na musung li tak bo jaga wani nusaje Besar dah biji. jibiu na sopaya ko Sopaya ko. postmortem ni kono khobor da mang tamo Kau maya ko kok sai tong lai ko kanya lai to. tangnin busa bo hostel tongmani Doktor ambil kau. je hostel su tongo hunka jaga superten tongo teacher tongo master joton su tongo go boma hake party mongurung kha o hostel ni tilo sare Ang tan Bwsa no hostel to dah kan ber kai hiya. Norong guardian hanai. Hingga poro guardian to tu tei. Bagi father orang koroi. Am gan Bwsa no go to ni man. Ang to sai bu maya. An no tong so to ku nang yan Bwsa to. Ang je ti tong so tan Bwsa ka ham no. Ang so ko te hostel ton tu keno. An Bwsa bom ki tere thang Bwsa manan ku ang da bong no ku kun. Ang assistant. tabuk je khanamani hinke je hostel tomang se baira hai ka ba sela rok bai ba sobara room rok thangai omai tomung sitara tongmani nei omai ke kok tuma bo saiman tongo kenangla o kok rong no nang mani sai jaman Ang ko rong sai mi yang to be bong no da ter za boro je jaga ang khoro ang khoya ang to ga jan za nang bro to ang por tang ga jan za no ge ba ang to poti roi ba thang tongo da poti roi thang me pon mas ge be ge thango sa ta ge ngi ga ban thang por sai man be bro to nu sa ju to hai heng tongo phatar ang khoro nu sa ton ti phrang klang thang mani ang to dong blo bro ga jan thang sai man blen bro tam sai ang ano bro to sano nang bro jot kisu tabuk nogo phaipro no sajung nogo phaipro bom hai rok nok tongmani an Bwsa no ka ham no go tong mani kaham nogo na jokon te hostel thangai se oba hai rok tomung sitara tongmani hani bla na je tong so san no ang ba tong so san ka ham nan Bwsa ku nang yan Bwsa